Ҭоумышь аҳабла иалсу ақыҭа мҩа аиҭашьақәыргылара хацыркын 15 мш раԥхьа, аха иҟаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа рымҩаԥгара азалмыршахеит. Аҭыԥантәи анхацәа ражәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы араҟа аҭагылазаашьа зынӡа иуадаҩхеит. Аҵаҩцәа ашкол ахь изго автобус мҩасыртә иҟамызт. Ари ахәыҷқәа ашкол ахь изго автобус абри амҩала ицароуп, нас Елбаа нықәтәоу ацентр ахь. Ицәгьамкәан амҩақәа, амашьынақәагьы, ашоферцәа рхаҿы сааҭ уаҳа рыдхымкәаны ҳҳәатәы харҵеит, аусура иаҿуп, иахьа иалгоит абарҭ амҩақәа. Даара ибзианы аусура иаҿуп. Амҩа анумоу, инеицәа ус аҟаӡам. Ушьҭа ахәыҷқәагьы ашкол рҭаацәа иагдырхаӡом, автобус амҩа аатит, амҩак акәӡам, акы, ҩба, хымҩак аатит. Амҩа аиҭашьақәыргылара мҩаԥнагон Очамчыратәи амҩаргыларатә усбарҭа. Аусурақәа ирыдгалан аусбарҭаҿы иҟоу атехника зегьы. Арҭ амшқәа ирылагӡаны Ҭоумышь аҳабла еиҭашьақәыргылан 15 километра рҟынӡа абӷанҷымҩа. Амҩа анеиҟарартәлак анаҩс аҩар иамыӡӡарц ажрақәа авыргеит. Ҳалагажьҭеи 15 мшы аараҵоит, аха амшқәа цәгьара иахҟьаны подряд аус ҳзымуӡеит. Иахьа, ну, седьмой, абыжьбатәи мшуп аус ҳауижьҭеи. Иахьа ҳалгоит аусура. Ҳанааиз вообще машьына зныҟәаӡомызт, амҩақәа акын, полностью ҿыц иԥҟаны ихьықәҳаԥсаз аҩыза аҭыԥқәагьы ыҟоуп. Аусурақәа рымҩаԥысшьа ахылаԥшра иҭон араион ахада Беслан Бигәаа. Анхацәа иазгәарҭоит ари аҳаблаҿы 40 шықәса раахыс ишьақәдмыргылацыз амҩақәагьы шыҟоу. Иҭабуп ҳәагьы рарҳәоит рпроблема аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Абри 1992 шықәса аибашьра ианалага инаркны, абра ҳара ахада, амҩа ахада абри акәын ицоз. Аибашьраан даара ибзиаӡаӡангьы иҳахәеит. Абри ҳамамзар, аибашьраан даара ҳусқәа иарӷәӷәон. Абри амҩа Кындыӷ ақыҭа, Аҭара ақыҭа, абарҭ зегьы ақыҭақәа зегьы-зегьы абасынтәи акәын ишныҟәоз. Иахьагьы абасынтәи ауп ишныҟәо. Иахьа идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сара, ҳглава администрациа аԥхьа дҩаргыланы, шәарҭ аџьабаа збо зегьы-зегь. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа хынтә ҳәа шәасҳәоит абри амҩа ахьаҳзыҟашәҵаз. Ахацәагьы, ҳәсагьы, ҭакәажәгьы, абыргцәагьы зегьы иҭабуп ҳәа шәарҳәоит. Ас еиԥш аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп араион егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.